Chucky, qu'est-ce que tu fais, mon beau gogo? Viens-tu voir maman? Hein? Chucky, viens voir maman. Viens-tu à mon beau gogo? Hey! Chucky! Hey! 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 Viens-t'en! Viens voir maman. Viens voir maman, mon beau gogo. Oh ouais! Gogo, viens-t'en. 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 Ah ouais! Oh maman. Viens-t'en. Chucky, viens voir maman. Oh le beau, viens-t'en. Hey! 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 Je vais pas te faire déranger pendant que tu dors. Hey! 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 Ok d'abord. Je joue plus. Ben oui. Bon. Salut! Comment ça va mon beau gars? C'est mon beau Chucky d'amour. Il donne un bec. Donne un bec. Oh oui, t'es fin. Qu'est-ce qu'il y a? Là, je t'ai dérangé, là, t'es pas content? Bye. Merci. T'es fin, merci. C'est mon beau chien. Ok. Quand je t'ai dérangé, je suis mieux de te flatter, hein? Ouais. Ah. Oh. Ok. Tiens. Es-tu content, là? D'accord? Il me donne un bec. Un bec. Oh, colline de bine. T'es fin. T'es beau. Ouais. Chucky, c'est un bon gars. Ouais. Bye. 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 Ok, bye. Bye. Qu'est-ce qu'il y a? Mais c'est quoi tu veux? Je comprends pas. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il veut, le gogo? Ok. Qu'est-ce que tu veux? Tu veux aller dehors? Un bonbon. Ah, tu veux un bonbon? Un bonbon? C'est quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Un bonbon? Quoi? Quoi? Un bonbon. Ok. Bye.